Wonder weh di slave dem round here so a do. Mi need fi go tek a check. Mi need fi go look weh dem a do. Yo, man, tired a slavery, yo, man, fi out deh a scam and a mek money. True, true, true. Bare things deh gwaan wid yuh, nuh, Biggs, but a true. Yuh see, after today, no more slavery. And wi a run yah so. Yuh see, after today, wi nah do no more slavery. A true dat. A true, yuh know. Yuh nuh see how Isaac all about mi? And him nah, mi hungry and him nah feed mi. Yo, run nuh run nuh first thing. Nah talk bout run weh. Unu get something dem from morning. Dawg, yuh chat, yuh chat too much. Mi nah go thief no food from nobody. Mi a go run weh and go thief and get rich, yuh know. Cyaan run weh so, dawg. A true, yuh know. A true, a true, a true. A true. Wait, I can't so true, brother. Unu hear di plan. Biggs, yuh see him go round di gun tek boss so quick. Yuh know di massive, yeah. Yeah. Every massive come, come tek. Quick, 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 yeah, wi a go tie up di bwoy. But yuh see if him catch mi, dawg, mi nuh want him beat mi, brother. Mi a go look. If him catch yuh, a whole a wi a go get di lick still. How yuh fi seh a yuh alone go get it? A whole a wi go get it. True dat, yuh know seh mi fi go look fi true. Yo, mi love yuh if him catch mi. Yeah, yeah, go, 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 go. Watch out, watch out, please. A wah dat? Food? What's you want? Hey, Jesus Christ of Nazareth. God have mercy upon us.